Аԥсни Урыстәылеи рнапхгареи анаҩс атәылахьчара аминистррақәа реиҳабацәеи рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны акыр шықәсқәа ҵуеит ҳреспублика аҟнытә Урыстәылатәи арратә академиақәеи аинститутқәеи рышҟа аҵаразы акурсантцәа рышьҭуеижьҭеи. Дара амаҭәартә ԥышәарақәа раҟа ирхысуеит, анаҩс мызкы инацны иазыҟарҵоит арратә ҭоуба ашьҭаҵара. Сегодня личный состав курсантов, успешно сдавших экзамены вступительные, также прошедший курс молодого бойца в стенах учебного центра, принимает присягу. В течение 5 лет они будут обучаться в высших учебных заведениях Российской Федерации. Я надеюсь, что они с честью и достоинством будут выполнять свой воинский долг и в дальнейшем вернутся и будут служить во благо Вооружённых сил Республики Абхазия. Акурсантцәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын аҭоуба ашьҭаҵара ахҭыс. Избанзар, дара раԥхьаӡа акәны аԥсадгьыл амаҵ аура ишазыхиоу азы ажәа ҳәаны, аҭоуба аҵаҟа рнапы анырҵоит. Убасгьы ргәы хыҭ-хыҭуа иԥшын аҭоуба ашьҭаҵара иалахәыз акурсантцәа рҭаацәа. Урыстәылатәи арратә академиақәеи аинститутқәеи ирҭалаз аҵара рҵалоит ар рус иадҳәалоу еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла. Лора Гәымԥҳа азиндырратә арратә институт дҭалеит. Лара абжьаратә школ далгеит хьтәы медалла. Лаб Адгәыр Гәымба арратә хырҩуп, атәылахьчара аминистр дихаҭыԥуаҩуп. Меня привлекает военная дисциплина, то, что ставит точные задачи и цели. Также, думаю, важную роль сыграло моё окружение, если быть точнее, то мой отец. Почему именно юридический факультет? Думаю, потому что именно юристы, они способны ловко использовать любую информацию, направлять её в нужное русло. Также ещё то, что есть чёткие рамки, которые имеют своё понятие в законах. Также я хочу ещё рушить тот стереотип, то, что девушки, они никак не могут быть в военном деле, то, что это не для них. И этим я хочу доказать обратное. Абжьаратә школқәа ирылгаз аҿар рзы имариаӡамызт арратә занааҭ аиуразы аԥышәарақәа рыҭира. Аԥышәарақәа рыҭира иҵаны уанааи, идырны уанааи, уадаҩу ҳәа акагьы аҟаӡам. Акурсант Никита Адлеиба ашкол данҭаз инаркны иҭахын аруаҩ изанааҭ ашьҭыхра. Сынцҳа нахыс сгәы иҭакын, сгәы иҭаскыз насыгӡап ҳәа саҿуп. Акурсантцәа зегьы арратә ҭоуба анышьҭарҵа, рҭаацәеи дареи дырԥылеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Иазгәеиҭеит, ақәҿиарақәа аадырԥшып ҳәа дышгәыӷуа. Иахьа иҭалгақәаз, сгәы иаанагоит, ишахәҭоу еиԥш аҵара шәҵап. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аҭаацәа, иахьа изаашәҵаз ахәыҷқәа. Сгәы иаанагоит, ишахәҭоу еиԥш аҵара рҵап, ишахәҭоу еиԥш иаап, атәыла рыхьчап. Сынтәа Урыстәыла аҟаҵарахь ицаз акурсантцәа даҽа хәышықәса рышьҭахь, арратә занааҭ шроуз ала адипломқәа рнапаҿы ианрырҭалак, руалԥшьа анагӡаразы Аԥсныҟа ихынҳәуеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.